Iyo, ndingakhange ndithumele sasikhafuthina sokutya. Lawo ke ngamazwi kaThumeka. Molweni, bethuna sanibonani. Ndinamkela kwezaseTV ngesiXhosa. ULazarus ke noZoleka wathi besaqhubeka nokukisana kwabo. UZoleka uvele wacimba, guys, uyaphupha. Wabhizwa akhangela i-alarm le yayibikhe yamvusa ekuseni mos ephuphe ekisana nabo. Xa ejonga le into yenzeka nyhani, akukho nto yaphupha nganabo. ULazarus ke bebhidekile uba i-alarm yantoni ifunwa ngulo mntu. Emveni koko kuZoleka uvele wahamba ke, guys, wamshiya kanjalo uLazarus exakekene nento into yoba umthetho wakhona kwenzekani ku-sisters. Then ekuseni ke ngengomso uvele uLazarus wamshiyela i-voice note ke emchazelayo into yoba no, andizukwazi ke mna ukuqhuba ngolu hlobo siqhuba ngalo because kaloku ekugqibeleni singobantwana. Le into siyenzayo bendicinga uba mna senza into eyiyo kodwa luyenzayo ayiyo wena. UZoleka ngelo xesha ke bene-stress ke, ufrustreyithwa nayinto ye-divorce engenzeki ngohlobo afuna ngalo. Ubhizi ngabungxolisa igqwetha lakhe into yoba malenze ngoba kaloku uhlathi uzofuna yonke into anayo and yena wayecinga uyabala wabuyisela uhlathi i-25,000 ethi laa mali wayelotyole ngayo. Kanti no, umtshato wona awutsho kanjalo because batshate ngolunye uhlobo. Uhlathi ke, guys, yena ubonakele ncokola ke noThulani. Bethetha nangoThumeka ke into yoba uThumeka ngumntu onobuntu. Umcebisa ke into yoba ngcono abuyele kwaThumeka athetha naye. uThumeka uzomvulela angene ahlale khona. Besesithi kodwa uThulani, iwari yam mna kodwa nguLikamvu. Likamvu yagesa tontoni. Wathi komnye andimbleyimi ke uLikamvu, kutsho uhlathi, because kaloku ndim umntu omenze wade wabe unjeyana lo mfana. Nyhani ke uhlathi uyile ke, guys, kwaThumeka ke wafika wangena wachopha esofeni. uThumeka bengekho ke semsebenzini, uyabuya emsebenzini uxhakazana neeplastik, uthethe efowunini nomfundisi ozomnikeza omnye umsebenzi. Bancokola nje, othuswe kukubona indoda ethe ngcu esofeni. Xa ethi hayibo ufunani apha, kwenzekani, abecela ke uye wacelana nomfundisi into yoba uzophinda abuyele kuyo, khona into e-urgent afuna uyi-athenda. So ambuze ke ngoba ufunani apha, kwenzeka ntoni. Atsho omnye uba hayi, ndivulelwe nguyanga. Athi omnye, oh, okay, kwenzekeni, ithini into. Abe sesitsho ukuba hayi, bendizocela ukuzohlala nani, ndiyayazi uba ndim umntu owamosha yonke le nto kulaa ndawo akuyo. Ingxaki kanokwazi ukurana ikhampani yakhe phayana. So ethi ke ndiyayazi uba ndingumntu wokugqibela ongacela uncedo kuwe. uThumeka koko emile ke, guys, ejamile ngathi uyelama nje, kangamphendule ngelaa xesha. Ubonakele ke, guys, kuqhawe nomawethu ke bayatya ke ilantshi palate. Uthi ke umawethu uveza laa nto yoba uLazarus noZoleka ingathi ikhona into abayenzayo. Uthi ubabonile uba bebethe nengca kanjani izolo. So uqhawe wathi yena akaqondi uba inoba injalo because umama akhe akanaxesha loo nto. Ngoku ii-parents zakhe yena zibhizi nento ye-divorce. Akayiboni uba ingenzeka into yoba umama akhe unalo ixesha leento zooLazarus, ethi especially into yoba benguLazarus kuyo yonke loo nto leyo. So uqhawe akafuni noyiveza ke. Abe sembuza uba hayibo, kanti wena kutheni ngoku wa-interested kangaka kwinto ye-love life kamamam? Hayi ke wamayaza ke, guys, ke umawethu engazi uba makaphendule athini. Wathi nje hayi, ndiyazibuzela nje, akho nto. Kanti ke uThumeka kuncokolela ke uThandi ngayo yonke le nto kahlathi ofuna ubuya aze apha. Uthi no, iwesi into yoba mna njengangoku ndiphole kamnandi, ndi-at peace, ndihleli nabantwana bam, ndiyazisebenzela. Umntu owayenizele i-stress wemka, ngoku uyaphinda futhi ufuna ubuya. Yinto endizayithini le kahlathi? Andizukwazi. Esithi nje into esendizisola ngayo ke yile part athi ke uyazisola ngento yoba amhambisele kwa esasikhafuthina because yena wayethi umenzela nje ubuntu nje nobubele, otherwise wayengambizeli into makabuye. So uThandi ke uthi ke kuye, hayi kaloku uhlathi ucelile, akatshongo uba uzongena ngenkani, kodwa futhi uba ibiyenye indoda ibingazucela nokucela, ibizozongena ngenkani because le yindlu kahlathi. Amcebise ke into yoba wena hlala phantsi nohlathi umxelele imithetho yakwakho into yoba wena ufuna kwenzeka kanje and anibuyelani xa engabe ebuya apha. Uyamnceda njengotata wabantwana bakho, ekugqibeleni le ndlu yeyakhe. Kulapho kuthi umzaye wayimenshina khona ke indaba yokuzisola ngento yokunizela uhlathi isikhafuthina, ethi nje wayesenza ubuntu yena. Bemhleka kakhulu ke uThandeka, sithi hayi cacile uba kwesaa sikhafuthina wena ufake ikorobela. Bethukile ke, sithi omnye sundihleka mfondini, ndisengxakini apha. UZoleka ke noLazarus baye bayifumana ke itshansi yoba makhe bahlale phantsi ke bathethe ke ngale nto yabo bayi-two. Esitsho kuZoleka into yoba uyavuma le nto yabo i-real, qha iwari yakhe kuba kaloku usekule nto ye-divorce, akazazi uba iphi uphume kabuhlungu kwinto edibanisene nomtshato wakhe. So uthi ke ngoku into endingayifuniyo kukhuphela isiququ sam kuwe nezinto endizenziwe nguhlathi. So uye wathi kuLazarus, ikhona into oyilibalayo ke sisi, into yoba mna andingohlathi.
Andiza ngazokukhontrola apha. Into endizoyenza kukuba ndikusapote qha kuyo yonke into oyidingayo. Uzoleka ke uthe unethemba ke into yoba le nto yethu ke ayizusimoshela ke into yasemsebenzini. ULazarus uthe xa iphuma ndiza kunika nje ispace. Xa ngaba udinga ispace nawo utsho kum so that ndingabe ndikulandela oku. Uzoleke ke uye wavuma ke ebulela wamshiya kanjalo ke uLazarus. Kulo likamva bazihlalele babukele i-TV nodadewabo kumnandi bayahleka nje intsini izinto ebazibukele nesefowunini. Bave ngomntu ongenayo ke xa besithi hayibo kuhlathi nemithwalo. Yho likamva phakama othuka besesiya ngasemnyango esithi and then kwabe sekufika uthumeka ke ezocacisa into ubumvumela uba makazohlala inyanga eyi-1. Ethi ibingekho lula nakum le nto ndivumile kuba makazohlala. Ulikamva uyambuza uba hayibo uthetha into yoba uthi bungenosibuza thina into yoba siyayithanda naloo nto okanye sicebisane ke ngaloo nto. Uyanga yena uye wathi hayi mna andinangxaki naloo nto. Yho wamkhawulezisa ke ulikamva esithi thula wena ngumntwana nto. Ethi ke ungandixeleli into yoba wena uzawuphinda uhambe uyoshera ibhedi nale ndoda. Hayi ke uthumeka besesitsho into yoba no andizulala nahlathi. UHlathi uzawulala kulaa kamera yakho, uyanga uzozolala nam. Uthi omnye sesingade senze ii-arrangements sitshintshe indlela esihlala ngayo ngenxa yalo mntu owayesishiye apha ohamba uyozihlalela kwezinye iindawo azifunayo. Ngoku funeka thina senze ezo zinto. Why ungamkhuphi ohlala phaa emkhukwini? Ngoba iinto esingazifuniyo zihlala emkhukwini mos. So uHlathi oko ethe nkeme ke guys ejamile akazi noba makathini because ulikamva ulapha. Asazi ke noba bazawukwazi nokuhlalisana kuyo yonke loo nto yabo. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.